Wah, dia terbang ya. Ini burung apa, Bung? Yang ini? Kaktua. Apa namanya? Kaktua. Kakatua. Burung kakatua biasanya di Maluku. Iya, Maluku. Tempatnya Tete Nat. Oke. Abelin? Kaktua. Iya, burung kakatua. Oh, ini bukan burung kakatua. Ayo, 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 kita pergi lihat kupu-kupu lagi, ayo. Ayo kita lihat ini lagi. Awas jatuh. Awas, kita lihat kupu-kupu yuk. Yuk. Shh. Abelin. Abelin, ayo kita lihat kupu-kupu yuk. Ayo. Ayo, udah cukup. Awas jatuh. Wow. Abelin. Udah ya, Papi pergi ya. Naik, satu lagi kakinya di mana? Terus. Kau nggak naik? Pinyangnya di situ. Ah, pintar. Naiknya, bukan pegang tangannya dua-dua. Hop, udah masuk. Tunggu kakak. Ya, lagi. Awas. Pelan-pelan ya, Ibu. Cukup, stop. Pantatnya terlalu kencang ya. Pelan-pelan aja. Abigail, pelan-pelan. Jadi pelan-pelan.